Suppression system. Uh-oh. Oh boy. Wah! Spider-Man Zombie. I shall remove you from that throne, villain! You're out! Hey! I'm gonna finish you!